Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы амалиуӕгад райтынг кӕнынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытимӕ. Фарастӕм август 2000 аз сӕхи цардыл ӕнӕауӕрдгӕ куыд хъахъхъӕдтой Ирыстоны хъайтар фырттӕ сӕ райгуырӕн зӕхх. Хъӕлдзӕгӕй арвыстой сӕ улӕфты рӕстӕг, Къуыдаргомы уагъд ӕрцыд улӕфӕн лагерь сыхгӕныны цытджын церемони. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады льготон кредиттӕй сифтонг кӕнын, акцизон маркӕтӕ самал кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл уынаффӕ цыд президент Бибылты Анатолийӕн амалиуӕггӕнджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Республикӕйы президент Бибылты Анатолийы хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд фембӕлд республикӕйы амалиуӕггӕнджытимӕ. Регистраци нӕм цы иу 1340 амалиуӕггӕнӕджы ис, уыдонӕй фембӕлды хайад райстой ӕрмӕстдӕр ӕвдай адӕймаджы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад хӕсджын у уыдонӕн кусынӕн хорз фадӕттӕ ӕмӕ уавӕртӕ саразын, фӕлӕ амалиуӕггӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ ӕмбарой сӕ бӕрндзинад хицауады раз. По большому счету, доходы государству в первую очередь делают предприниматели, бизнесмены. Остальные доходы, ну, как мы знаем, есть налоговые доходы и неналоговые доходы. Вот, по большому счету, бюджет должны формировать как раз предприниматели. Мы все требуем от государства. Это вполне естественно. Государство должно создавать какие-то условия для того, чтобы предприниматели работали. В то же самое время предприниматели должны понимать свою ответственность перед государством. И именно по этим налогам мы должны платить зарплату врачам, учителям, в принципе, вот всей практически социальной сфере. У нас, к сожалению, этого не происходит. Этого не происходит. Что касается со стороны государства, я понимаю, что определенно такого внимания не было. Я со многими из вас разговаривал, общались. Проблемы, которые у вас есть, они абсолютно понятны. Конечно, их надо решать, но в любом случае мы с вами – это те люди, которые в первую очередь, конечно, предприниматель думает о своих доходах, собственных доходах, да, это тоже вполне естественно. Но мы должны с вами думать и еще о государстве. Если мы не будем думать о государстве, то вам, уважаемые коллеги, негде будет работать. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, акцизон продукци чи уӕй кӕны, уыцы амалиуӕггӕнджыты реакцийӕн кӕронмӕ ӕмбӕрц кӕй нӕу. Дыууӕ мӕйы размӕ амалиуӕггӕнджытӕн радтой ӕмгъуыд нозт ӕмӕ тамакойы акцизон маркӕтӕ самал кӕныны тыххӕй. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, равдыстой сӕ ӕнӕразыдзинад ӕмӕ уайтагъд схӕцыдысты акцизон товарты ӕргътыл. Ко мне пришли довольно-таки очень много людей, которые были недовольны вот нашим этим решением. Вот, и мне было на самом деле удивительно, почему предприниматель, абсолютно зная, что закон обязывает его платить за акцизы, за табачные изделия и за алкогольную продукцию, он возмущается. Причем, вы помните, когда в свое время по этим акцизам началась работа, у нас стоимость товаров резко подскочила именно сигарет и алкогольной продукции. Подскочила почему? Потому что среагировали на эти акции. Значит, стоимость на эти товары увеличилась, но акцизы так никто и начал платить. Президент ма амалиуӕггӕнджыты хъуыды аздӕхта, уыдон республикӕйы пенсион фондмӕ рӕстӕгыл фиддонтӕ кӕй нӕ фидынц, уыцы фарстмӕ. Ацы хъуыддаг хауы, уыдонмӕ чи кусы, уыцы адӕймӕгтӕм дӕр. Какие последствия? Первое. Это ваши работники, и вы сами завтра столкнетесь с тем, что будете получать социальную пенсию в размере 2600 рублей. Ваши работники завтра будут ругать руководство республики, я буду президентом, кто-то из вас будет президентом. Речь не об этом. Ваши работники завтра будут ругать государство, потому что оно им не выплачивает пенсию. А государство не сможет выплатить пенсию, потому что ваши работники не делают отчисления на сегодняшний день в пенсионный фонд. А сегодня уже у нас создается проблема. Проблема заключается в том, что к концу года практически наш пенсионный фонд уже не сможет выплачивать полноценно пенсии людям. Объясняю почему. Если, допустим, условно единицы пусть будут, если, допустим, нам для выплаты пенсии в месяц необходимо, допустим, 20 миллионов рублей, то доходы, ну, в принципе, могу точные цифры, нам 25 миллионов надо. 26 миллионов нам надо ежемесячно, чтобы выплачивать пенсии. То есть получается, с 1 января мы должны искать какие-то деньги для того, чтобы выплачивать пенсии. Ацӕугӕ аз парламент райста закон чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады льготон кредиттӕ ифтонг кӕныны фӕдыл. Уый бафыст ӕрцӕудзӕн ацы аз сентябры мӕйы. Ахӕм хуызы паддзахад йӕхи сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕй ӕххуыс кӕндзӕн амалиуӕггӕнджытӕн. Значит, государство идет на то, что, на то, чтобы из своих собственных доходов государства не менее 2% мы выделяем на поддержание малого и среднего предпринимательства. Это небольшие деньги, на сегодняшний день это составляет около, ну, где-то до 20 миллионов рублей. До 20 миллионов рублей в год. Но для предпринимателей, которым необходимы маленькие суммы для того, чтобы начать работать, это довольно-таки существенно. Да, это будет 500 тысяч, будет 1 миллион будет. То есть если даже 2 человека мы обеспечим такими мини-кредитами с, скажем так, минимальным процентом, это довольно-таки существенная помощь каждому предпринимателю, любому предпринимателю. Конечно, все предприниматели будут хотеть, чтобы именно они первые получили эти транши, каждый будет защищать. Это я для себя прекрасно представляю, опять создастся какой-то, скажем так, ажиотаж, ажиотаж, но никуда от этого не денемся. В любом случае, все благие намерения, они обычно встречаются, не могу сказать в штыки, но с определенным таким недоверием и в то же самое время с определенным желанием именно всем сразу попасть под эти проекты. То, что не будут рассматриваться критерии родственных отношений, это я абсолютно гарантирую. Бибылты Анатолий ма банысан кодта, амалиуӕгады страх кӕныны ахсджиагдзинад дӕр. Амалиуӕггӕнджытӕн сӕ исад хъуамӕ цӕуа страхгонд, фӕлӕ абоны онг ацы хъуыддаг ӕххӕст нӕ цӕуы. Афтӕмӕй та искӕуыл ӕнамонд цау куы ӕрцӕуы, уӕд фӕкуры компенсаци паддзахадӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕмӕй фӕзынынц йӕ бафидыны проблемӕтӕ. Есть проблемы, которые связаны с потерей имущества, гибелью скота, фермерских хозяйств недавно приходили, Битаров он сидит. Что же происходит? Опять-таки, в случае гибели животных у государства должен быть какой-то фонд, правильно? Фонд, где мы можем компенсировать падеж крупного рогатого скота, мелкого рогатого скота, без разницы. Его нет. Его нет. Мы не сможем его из чего-то сложить. То есть мы сегодня не страхуем ничего абсолютно, ни живность, ни здания, ни сооружения, ни оборудование, ничего, ни людей. Мы ничего не страхуем, но когда мы теряем, мы бежим в государство и говорим, дайте нам деньги, мы потеряли. Хорошо, но ведь государство, по большому счету, многим помогло именно этим же крупным рогатым скотом, правильно? Мы же дали, вы их потеряли, понятно, несчастный случай, болезни, еще что-то, форс-мажор какой-то. Но ведь государство помогло, помогло. То есть получается, государство помогло, это потерялось, и государство опять должно помочь. тому, кому помогло государство. А почему мы не думаем, что должно быть какое-то страхование, где вы должны, как предприниматели, страховать свое имущество? Если вы потеряли это имущество, у государства будут финансы, которые завтра вам понадобятся. И завтра мы вам компенсируем. Мы не можем из бюджета вытаскивать средства отдельной статьей на возможное падение там живности у какого-то отдельно взятого фермера или там в отдельно взятом районе. Это нереально. Поэтому у нас есть много предложений, и Министерство экономического развития работает, и в целом правительство в этом направлении работает. И, конечно, вот эти отношения между нами, между государством и предпринимателями надо как-то улучшать. Улучшать в плане ответственности друг перед другом. Фембӕлд адарддӕр фарстытӕ ӕмӕ дзуаппыты хуызы. Амалиуӕггӕнджытӕ сӕ хъуыдытӕ загътой Донецкы Адӕмон Республикӕимӕ базарадон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы Донецкы байгом уыдзӕн базаргӕнӕн хӕдзар ӕмӕ уым рахицӕн ӕрцӕудзӕн хицӕн бынат, цыран уӕй цӕудзӕнис Хуссар Ирыстонӕй уырдӕм цы продукци ласт цӕуа, уый. Амалиуӕггӕнджыты цымыдис кодта инвестагентады фӕлгӕтты кредиттӕ райсыны фарст дӕр. Нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты уынаффӕгӕнӕг Павел Ковальский амалиуӕггӕнджытӕн радзырдта ацы агентады куысты фӕдыл. Инвесторы, которые рассматривают и должны вложить какие-то деньги. Они ничего не знают о Южной Осетии, и эта территория вне юрисдикции России, поэтому она рискованная для российских инвесторов. А почему они не знают? Ну, пусть знают что-то из интернета, но я вам Ну, а субъект... почему они должны знать? Одну секундочку я договорю, я же вас не перебивал. Вы принесли проект на 5 миллионов. К сожалению, зачастую крупным таким инвесторам гораздо лучше и проще взять какой-то один покрупнее проект и с одним работать, чем с 10 по 1 миллиону. Их никто не может заставить. Инвестиционное агентство занимается тем, что те проекты, которые приходят из Южной Осетии, предлагает разным инвесторам Российской Федерации. Правда жизни в том, что им, конечно, удобнее с какими-то крупными работать, это есть. Но никаких формальных порогов, что меньше 50 миллионов не направляйте, мы не будем это рассматривать, такого нет. Это выдумка абсолютно. Фембӕлды фӕуды президент банысан кодта, зӕгъгӕ, амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ хицауад хъуамӕ уой ӕмцӕдисонтӕ, уымӕн ӕмӕ аразынц ӕмӕ тырнынц иу хъуыддагмӕ, нӕ бӕстӕйы адӕмон хӕдзарады райтынг ӕмӕ нӕ адӕмы фӕрныгады рӕзтмӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Хицауады бӕрнон кусджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ бынаты зонгӕ кӕндзысты республикӕйы районты цӕрджыты проблемӕтимӕ. Ахӕм хӕслӕвӕрд президент радта хицауады уӕнгтӕн. Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ма уынаффӕ цыд абон хицауады рабадты дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Хицауады уӕнгтӕ байхъуыстой ацы аз фыццаг кварталы паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст ӕрцыд, уый фӕдыл финансты министр Хӕбӕлаты Азайы хыгъдмӕ. Уый ӕрдзырдта ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ хӕрдзтӕ, стӕй фиддонтӕ куыд ӕмбырд цӕуынц, уый фӕдыл. Уыдон та сты бюджеты сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ. Налоговые и неналоговые доходы, то есть то, что касается, собственно, доходов Республики Южная Осетия, исполнены на сумму 451 миллион 115,2 тысяч рублей. Сопоставляя с прошлым годом, как я уже сказала, и, собственно, наши налоговые и неналоговые доходы за первое полугодие по сравнению с первым полугодием 2016 года увеличились на 94,7 миллиона рублей. Удельный вес налоговых и неналоговых доходов в общем объеме доходов госбюджета составляет 18% примерно. В основном это увеличение связано с ростом доходов от обложения иностранных юридических лиц, а также ростом доходов налог на доходы физлиц, НДФЛ, который у нас уплачивается. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй паддзахадон бюджеты ӕфтиӕгты 80%-ӕй фылдӕр у Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуыс. Уыдон нымӕцы социалон-экономикон райрӕзты ӕмӕ инвестицион программӕйы реализацийы дӕр. Хӕбӕлаты Аза фыццаджыдӕр министрты хъуыды аздӕхта финансон фӕрӕзты хардзы ныллӕг ӕмвӕзадмӕ. Расходы составили 2 миллиарда 754 миллиона 905,6, это 27,3%. И предваряя ваши вопросы по поводу такого исполнения, то есть в основном это связано с очень медленным освоением денег инвестиционной программы, и, в частности, и 2017 года, и тех остатков, которые у нас перешли с прошлых периодов. И, соответственно, если там исполнение, как вы видите, по тексту пояснительной записки 13,6, то оно ухудшает всю картину, соответственно. Рабадты дыккаг фарст уыд паддзахадон арӕны хаххыл арӕнгӕрон зона сӕвӕрын ӕмӕ йӕ хӕрзарӕзтады мадзӕлтты фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Алиханты Валериан ног уагӕвӕрды фӕндон бахаста, цӕмӕй арӕнгӕрон зонӕйӕ ист ӕрцӕуой Знауыры районы Бадат, Бахъаты хъӕу, Зиууат, Фӕзыхъӕу ӕмӕ Дзӕгъӕлком, Ленингоры районы Павлиатӕ ӕмӕ Елойты хъӕутӕ. Афтӕ ма бахастӕуыд фӕндон арӕнгӕрон зонӕйӕ Аунеу, Зиуат, Знауыры фӕндаджы иу хай рахӕссыны фӕдыл дӕр. Пограничного режима в пограничной зоне на территории Республики Южная Осетия внесены следующие изменения и дополнения. Для граждан республики вводятся незначительные ограничения, связанные с въездом, проходом в пограничную зону пункта 2.2 проекта постановления в случае осуществления определенных задач пограничными органами. То есть в случае проведения каких-то разыскных мероприятий, других оперативно-следственных мероприятий в пограничной зоне, только в этом случае гражданам может быть отказано во въезде в пограничную зону. Жители населенных пунктов, частично расположенных в 100-метровой полосе вдоль государственной границы, смогут без разрешения начальника ближайшего подразделения пограничного органа находиться в указанной 100-метровой полосе местности вдоль государственной границы в пределах этих населенных пунктов. Министртӕ растыл банымадтой, уагӕвӕрдмӕ цы ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд, уыдон. Ӕркастысты ма ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта президенты хӕслӕвӕрдимӕ. Представить предложение по организации ежеквартальных выездных заседаний правительства в районах республики, обязать руководителей министерств и ведомств подготовить план посещения районов и приема граждан республики. Это касается всех министерств. Каждый из вас должен выезжать в районы и встречаться с людьми. Ӕмбырды кӕрон Пухаты Эрик ӕрсидт хицауады уӕнгтӕм, цӕмӕй хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕной цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста Хуссар Ирыстонӕй Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ каст чи фӕцис, уыцы рауагъдонты. Ӕвзонг офицертӕн сӕ фылдӕр каст фесты Мӕскуыйы, Омскы, Рязаны ӕмӕ ӕндӕр горӕтты уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕ. Рауагъдонтӕ се ппӕт дӕр ахуыры рӕстӕджы равдыстой тынг хорз уагахаст. Сӕ иу та йӕ ахуыр фӕцис цыргъ дипломимӕ. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гассеты Ибрагим банысан кодта, зӕгъгӕ, цалдӕр ӕвзонг офицеры ныридӕгӕн ифтонг ӕрцыдысты куысты бынӕттӕй, иннӕты дӕр рӕхджы райсдзысты куыстмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта офицертӕн, уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕнтыстджынӕй каст кӕй фесты, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, сӕхи аккагӕй кӕй равдисдзысты сӕ дарддӕры профессионалон куысты. Похвально, что вы все доучились. Похвально, что к нам приезжают опытные военные. И я уверен, что будущее ваше и будущее вооруженных сил Южной Осетии, оно во многом будет зависеть от вашей, ваших профессиональных навыков, ваших профессиональных знаний. Поэтому я думаю, что будущее есть, и это будущее абсолютно хорошее для нас. Фараст азы размӕ, фарастӕм августы нӕ горӕты хӕст уыдис йӕ тӕмӕны. Гуырдзиаг агрессортӕ нӕ горӕты уынгтыл тезгъо кӕнгӕйӕ ӕнхъӕлдтой, сӕ сау фӕнд кӕй сӕххӕст ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалы бынаты сыгъдӕг быдыр кӕй уыдзӕнис. Фӕлӕ сын сӕ сау хъуыдытӕ сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы каталикос Ильяйы куывд дӕр нӕ баххуыс. Фарастӕм августы Цхинвалы уынгтыл цыдысты активон тохтӕ, фӕлӕ горӕтмӕ ӕрбабырсгӕ знаг цӕттӕ нӕ уыд ахӕм уавӕрты тох кӕнынмӕ. Нӕ лӕппутӕ та цӕттӕ уыдысты мӕлӕтдзаг тохмӕ дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй Гуырдзыстоны ӕфсадӕн нӕ баххуыс кодта Илья Дыккӕгӕмы куывдтытӕ дӕр. Уымӕй размӕ патриарх, кӕцыйы рахонӕн ис Гуырдзыстоны фашизмы разӕнгардгӕнӕг, сыгъдӕг дон бапырх кодта сӕ хӕстонтыл, цӕмӕй ӕнтысгӕ сыххӕст кӕной Ирыстоны басӕттыны хӕс. Ӕвӕццӕгӕн каталикос Ильяйӕн ис йӕхи Библи, кӕцыйы фӕдзӕхстытӕ ӕмӕ тӕригъӕдты хсӕн нӕй ныстуан ма амар. Нырыккон хуызты ӕхсӕнгӕрзтӕй ӕмӕ техникӕйӕ ифтонг уыдысты Гуырдзыстоны ӕфсад, кӕцыйыл ма бакуывта Каталикос йӕхӕдӕг дӕр, ӕнхъӕлмӕ кастысты тагъд уӕлахизмӕ. Фӕлӕ Гуырдзыстоны къухдариуӕгад, куыд сӕ америкаг сӕрылхӕцджытӕ, афтӕ нӕ бахынцыдтой, сӕ ӕфсӕддонтӕм фаг хъӕбатырдзинад ӕмӕ ныфсхастдзинад кӕй нӕй, уӕлдайдӕр та сӕ ныхмӕ удыгъӕдӕй фидар ӕмӕ тыхджындӕр хӕстонтӕ куы лӕууой, уӕд. Ӕниу уыдон ирон адӕмы хъӕбатырдзинад рагӕй зонынц, фӕлӕ сын зонд зонӕн никуы уыдис. Фарастӕм августы гуырдзиӕгтӕ уӕддӕр нӕуӕгӕй бафӕлвӕрдтой горӕтмӕ ӕрбахизын. Алчидӕр сын ӕххӕст уыдис дзаумӕттӕй, мигӕнӕнӕй, ницы сӕ хъыгдардта, хъомысджын уыдысты уыцы хъуыддагы мидӕг. Фӕлӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ лӕппутӕ удӕй фидардӕр сты. Уыдон никуы абарджысты сӕхи ирон адӕммӕ, сӕрӕнбон дӕр афтӕ уыдис. Ӕмӕ дӕр гӕсгӕ цӕмӕй иу дӕр мохсыдыстӕм уыдонмӕ дӕр ӕххуыс кӕнынмӕ. Гуырдзиаг тыхгӕнджытӕ сӕ худинаггаг састӕн ӕвдисӕн цаутӕ фӕистой сӕ телефонтӕй. Сӕрыстырӕй дзырдтой, Цхинвалы цы фыдракӕндтӕ сарӕзтой, уыдон фӕдыл дӕр. Уыдон танктӕй комкоммӕ ӕхстой цӕрӕн хӕдзӕрттӕм, гранаттӕ ӕппӕрстой ныккӕндтӕм. Кӕд ӕмӕ зыдтой, уым гӕнӕн ис ӕмӕ сабыр адӕм ӕмбӕхсой, уӕддӕр. Хъӕрӕй худгӕ, горӕты уынгтыл цӕугӕ, ӕвзӕр дзыхӕй дзургӕ комментаритӕ лӕвӕрдтой сӕ алыварс цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл. Гуырдзиаг танктӕ ӕмӕ фистӕг ӕфсад ӕрбахызтысты горӕтмӕ Никозы рдыгӕй дӕр. Ӕфсады иу хай цыд Хъайтарты уынгыл. Танчы нӕмыг сымбӕлд телеуынады бӕстыхайыл дӕр ӕмӕ диссаг уый ӕнӕхъӕнӕй куыннӕ басыгъд. Фӕлӕ уыдӕттӕм нӕ кӕсгӕйӕ, телеуынад эфиры рацыд 11 августы ӕмӕ журналисттӕ, кусджытӕ се ппӕт дӕр ӕрвылбонон режимы райдыдтой кусын. Нӕ лӕппутӕ сӕ фылдӕр ӕвзӕнгтӕ сӕ цардыл науӕрдгӕ ӕгъатырӕй хӕцыдысты фыдгул знӕгты ныхмӕ. Ахӕм фидар ныхмӕлӕудмӕ Гуырдзыстоны ӕфсад нӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ фӕстагмӕ ӕгадӕй фӕлыгъдысты, сӕ мӕрдтӕ ӕмӕ цӕфты горӕты уынгты ныууагътой, афтӕмӕй. Тӕгуырӕй сыдысты иуылдӕр иу мохӕн, кӕрӕдзийӕ мо фӕхицӕн уый. Ӕви нысан кодта, что тӕрсынч, тынг тарстысты. Тӕрсгӕ тынг кодта. Инжурынч мӕнӕ дӕр стӕртӕ банызтой, мӕ цӕхӕусе афтӕ сын сӕ духет кодта, размӕ кодта мӕ. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ рӕстӕг кӕддӕр фӕвӕййын байдамӕсты таусе дӕхи духӕй хъуамӕ сӕуай. Абоны онг дӕр ӕгас дуне сабырӕй лӕууы, нырма дӕр аргъ не рцыдис 2007 азы августы хӕсты цаутӕн. Хӕстон фыдракӕндты удӕгас ӕвдисӕнтӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд ӕрцыд, уыдон хъуамӕ суыдаиккой Гагайы тӕрхондонмӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ, фӕлӕ уыдон баззадысты гӕххӕттытыл фыстӕй историйы хуызы. Фӕлӕ уый ахӕм ахсджиаг дӕр нӕу. Ӕхсӕнадӕмон барад ӕмӕ йӕ институттӕ раджы систы фикци. Сӕйрагдӕр уый у, мах нӕхӕдӕг хӕсджын кӕй стӕм, цӕмӕй уыцы цаутӕ ма рох кӕнӕм. Рохгӕнӕн нӕй, 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрӕй райдаугӕйӕ уыцы тугкалд ӕмӕ рыст, сӕдӕгай ӕнӕаххос фӕмардуӕвджыты фыдмитӕ кӕмӕн фӕкодтой, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ сӕр нывондӕн чи ӕрхаста, уыдоны. Ферохгӕнӕн нӕй, Гуырдзыстоны фашизмы сарӕзтӕн чи ахъаз кодта, ирон адӕмы ныццӕгъдынмӕ сӕ ӕфсады чи разӕнгард кодта, ацы хъуыддагӕн сын сӕ фӕндагӕн чи куывта, уыдонӕн. Афтӕ куыннӕ уа, ацы цаутӕн ӕмбӕлон аргъ куыннӕ ӕрцӕуа, уӕд та истори ногӕй фӕлхат ӕрцӕудзӕн ӕмӕ та ногӕй ӕнӕсӕрфат политикты аххосӕй ӕрцӕудзӕн ног трагеди. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. 2007 азы хӕсты бирӕ фӕмард не мбӕстӕгтӕй сӕ фылдӕр бабын сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕ ӕмӕ куыд ӕппӕт республикӕйы, афтӕ Дзауы районы дӕр ацы бонты мысынц уыдон рухс нӕмттӕ. Райсомӕй районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ йӕ кусджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой фӕмардуӕвджыты хъайтарты цыртыл ӕмӕ бабӕрӕг кодтой фӕмардуӕвджыты ингӕнтӕ. Изӕры Кады аллейыл ӕмӕ 2007 азы фӕмардуӕвджыты номыл мысӕн мемориалы раз уагъд ӕрцыдысты фыдохы мадзӕлттӕ. Кады аллейыл ӕмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдон иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Мысӕн мадзӕлттӕ хайад райстой уыдоны хиуӕттӕ, районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕг ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Сӕ сӕрд радтой нӕ сомбоны тыххӕй, нӕ Ирыстоны тыххӕй. Мӕ абон ӕртымбыл вӕййын байдӕм алаз дӕр ам. Цӕмӕй сын сӕ рухс домы ссарӕм ӕмӕ сын сырӕхтӕ ссузӕм. Ӕмӕ зын у, тынг зын у. Ӕмӕ дынджыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сӕ ныййарджытӕн, сӕ бынтон хиуӕттӕн, ӕнӕхъӕн адӕмӕн дӕр, что ам схъомыл и, ахӕм схъомыл кодтой, ахӕм хъайтар лӕппутӕ. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕн загътой хӕрзбон. Къордыл командӕгӕнджытӕ цытджын линейкӕйы радтой рапорттӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕны та бӕрӕгбонон концерт. Нӕ бӕстӕйы алӕмӕттагдӕр бынӕттӕй сӕ иу Къуыдаргомы сӕрдыгон лагеры рӕзгӕ фӕлтӕр райзӕрдийӕ арвыстой сӕ улӕфты рӕстӕг. Ацы поток уыд фӕстаг ӕмӕ лагерь сыхгӕныны церемонимӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Къуайсайы сӕрдыгон улӕфты лагеры дыккаг сменӕйы рӕстӕг бахӕццӕ кӕронмӕ. Уый ацы горӕты астӕуккаг скъолайы агъуысты сорганизаци кодта нӕ республикӕйы Ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Сменӕ сӕхгӕныны цытджын линейкӕйы лагеры къорды командиртӕ традицимӕ гӕсгӕ радтой рапорттӕ. Адреналин! Девиз которого «У нас в крови адреналин и наш отряд непобедим!» Готов к проведению торжественной линейки в честь закрытия второго потока лагеря. Рапорт сдал капитан Маргиев Александр. Рапорт принят. Стать в строй. Улӕфты дыккаг потокы уыд цыппар къорды «Адреналин», «Некст», «Улыбка» ӕмӕ чызджыты волейболон командӕ «Кавказаг цӕргӕстӕ». Цхинвалы горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтимӕ лагеры баулӕфтысты Къуыдаргомы сывӕллӕттӕ дӕр. Алы командӕйӕн дӕр уыд йӕхи девиз. Цытджын линейкӕйы фӕстӕ улӕфджытӕ равдыстой бӕрӕгбонон концерт, кӕцымӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Концерт ӕххӕст цыдысты ирон национ кафтытӕ, стӕй фӕсарӕйнаг зарджытӕ ӕмӕ кафтытӕ. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Улӕфты рӕстӕджы лагеры сывӕллӕттӕ сӕхицӕн ссардтой ног ӕмгӕрттӕ, бахӕлар сты ӕмӕ ныр кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнгӕйӕ ӕнкъард кодтой. Дыууӕ лагеры мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бирӕ ӕмбӕлттӕ ссардтон. Чъӕх вожатый Таджи, особенно Тамара Алексеевна, первый отряды вожатый. Стыр бузныг Натали Гассевӕн, кӕй сарӕзта лагерь. Раздзогтӕн дӕр ацы боны ссис нысаниуӕгджын концерты сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой дыууӕ къуырийы, уыдон семӕ цы куыст бакодтой, уый фӕстиуӕг. Каждый год, работая здесь в лагере, человек получает массу эмоций, знакомится с новыми нашими ребятишками, узнаем их и стараемся развивать их не только физически, для чего предназначен наш лагерь, но еще и проводим викторины, брейн-ринги и вот так вот стараемся как-то умственно их тоже немножко развивать, интеллектуально. Расставание это всегда очень тяжело происходит, всегда со слезами, всегда эмоции зашкаливают. Это всегда очень тяжело на самом деле. Но спасает то, что мы живем в маленьком городе, и всякий раз, приезжая уже в город, мы встречаемся по вечерам. Лагерь сыхгӕныны церемонийы хайад райстой бирӕ адӕм. Уыдон нымӕцы ахуырады министр Гасситы Натали дӕр. Уый йӕ раныхасы банысан кодта сывӕллӕтты курдиат аивадмӕ. Я увидела и поразилась, наверное, Эльза Герсан со мной согласится, что вы за 2 недели, а может быть, и знакомы были, но с творчеством многих народов и Кавказа, и дальнего зарубежья, то, что мы сейчас увидели, да? Индийские танцы мы тоже покорили. Но самое главное, вы были настолько грациозны, настолько изысканны и настолько прочувствовали то, что вы делаете, когда вы исполняли симд, что у меня даже нет слов, чтобы вас хвалить. Я никогда не перехвалю, если буду вас хвалить и хвалить. Вы молодцы. Надо любить свою родину, свою страну, свое искусство. И только тогда мы сможем полюбить искусство других народов. Вы согласны со мной? Да! Конечно, у нас нет в республике постоянно действующего лагеря, но я думаю, что абсолютно уверена, на следующее лето мы с вами будем иметь такой подарок, и мы будем отдыхать с вами в этом лагере. Ацы аз ацы поток у фӕстаг. Сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр сӕ улӕфтӕй баззадысты райгондӕй ӕмӕ банысан кодтой ныфс сӕ кӕй ис, фидӕн азы дӕр та сӕ улӕфты рӕстӕг нӕ бӕстӕйы рӕсугъд бынӕтты кӕй арвитдзысты, уымӕй. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альбина, информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 10 августы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32, ӕхсӕвы 21 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы та 22 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ алнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.